Պարերգուն աղջիկներ, ինչպէ՞ս էք, լա՞ւ էք։ Լաւ, լաւ։ Դուք։ Փառք Աստուծոյ։ Ուրեմն, այսօրուան նիւթը ինչպէս պէտք է մենք մտածենք կամ ապրինք, որպէսզի մեր միտքերը իրականանան։ Այսինքն, manifestation բառը մի քանի միլիոն անգամ արդէն ինտերնետի վրայ լսած էք, խօսած ենք, բայց քիչ մը, ասանկ, երազային է կամ կախարդական է կամ տարօրինակ կը թուի ոմանց։ Հիմա ատոր մասին պիտի խօսինք, որ ինչպէս մէկը պէտք է ապրի իր կեանքը, որ manifestation-ը պարզ բան մը ըլլայ։ Նախ ըսեմ, որ շատ մը ուսուցիչներ, որ ասոր մասին կը խօսին, կարանթի կու տան կամ կը փաստեն, որ manifestation-ը անչափ դիւրին բան մըն է, որ պիտի չի կասկածիս, երկու անգամ պիտի չի մտածես բանի մը մասին, արդէն պիտի ըլլայ։ Եւ նոյնիսկ ժամանակ կու տայ քեզի, կ'ըսէ, որ եթէ երեք օրէն ուզածդ չեղաւ, այսինքն սխալ բան մը կայ ուզածիդ մէջ։ Այսինքն manifestation-ը անչափ արագ է, որ պէտք է մաքսիմում երեք օր ըլլայ ուզածդ։ Okay։ Հիմա, բայց այսօրուան մեր նիւթը ատիկա չէ։ Մենք, ասենք թէ beginner level-ի վրայ խօսինք, որ ինչպէս մէկը բանի մը մասին կը մտածէ, օրինակ, ինչպէս պէտք է մտածէ, որ ատիկա իրականանայ։ Առաջին ամենակարեւոր բաժինը, անգլերէնով flow կ'ըսենք որ, հայերէնով հիմա կրնամ քիչ մը ձեզի բացատրել։ Օրինակի համար մենք հիմա ամէնքնիս հանդարտ մը նստեր ենք, կը խօսինք կոր, մտիկ կ'ընէք կոր, ի՞նչ վիճակի մէջ էք, հանգիստ եւ հանդարտ։ Ասիկա flow վիճակն է, այսինքն հանդարտ եւ հանգիստ վիճակն է։ Բայց եթէ ես հիմա բանէ մը ջղայնանամ, պոռամ կանչեմ, կամ ընդվզիմ, կամ նեղուիմ, ի՞նչ կ'ըլլայ իմ վիճակս, flow վիճակի մէջը պիտի չըլլամ, լման խանգարուած վիճակի մէջ կ'ըլլամ, չէ՞։ Արդէն մոդելս կը փոխուի, ջղայնութեան level-ը կը բարձրանայ, շատ նեղութեան մէջ կ'ըլլամ, չէ՞, հոգեպէս։ Ուրեմն բացարձակապէս այդ ջղային նեղութեան վիճակը առիթ չի տար, որ մենք flow վիճակին մէջ ըլլանք։ Okay, հիմա ասոր իբրեւ անդրադարձ, երեւակայեցէք, որ դուք, ըսենք թէ առտու կ'արթննաք, գործի կ'երթաք եւ կու գաք տուն, կը ճաշէք, տունի մաքրութիւնը կ'ընէք, գործերը կ'ընէք, ճաշ կ'եփէք, ինչ գիտնամ ինչ, ժամը 8-ը, 9-ը կ'ըլլայ, անկէ վերջ քիչ մը հանգիստ հազիւ կ'ընէք եւ կը պառկիք կոր։ Okay, ինչպէ՞ս flow վիճակին մէջ պիտի ըլլաք, չէք կրնար ըլլալ։ Okay, կրցա՞ք հասկցնել։ Ուրեմն, որպէսզի մէկը flow վիճակին մէջ ըլլայ, ինքնաբերաբար քիչ մը ժամ պիտի ունենայ ինքն իրեն համար, ասենք թէ մէկ ժամ մը պէտք է ունենայ։ Okay, ուրեմն կամաց-կամաց կը հասկնաք, որ flow-ն ինչ է։ Flow-ն հանգիստ, ուրախ, հանդարտ, նորմալ վիճակն է։ Բայց երբ որ մէկը սկսի քեզի ամէն վայրկեան բան մը հարցնել, բան մը ուզել, ասանկ ըրէ, անանկ ըրէ, քրիթիք ընել, ինքնաբերաբար դուք կը սկսիք նեղանալու, ընդվզելու, ջղայնանալու, կրնամ որ հասկցնել, կը զգաք, որ ձեր ուղեղը այդ նորմալ վիճակէն աւելի ջղային վիճակի մէջ գնաց, հոն flow-ն գնաց, մոռցէք։ Okay, ուրեմն առաջին state-ը դուք արդէն գիտէք, աս հանդարտ, հանգիստ, նորմալ վիճակն է։ Երկրորդ պայմանը, որպէսզի դուք ձեր նպատակները իրականացնելու ճամբուն մէջ ըլլաք, այդ ժամանակը, որ պիտի տրամադրէք մտածելուն մասին, մէկը պիտի չի խանգարէ ձեզի։ Այսինքն դուք եւ մի երեւակայէք, որ ժամեր պէտք ունիք ասոր համար։ Չգիտնամ, 10 վայրկեան առաւելագոյնը բաւարար է, բայց այդ 10 վայրկեանը պէտք է իրական ճիշդը ըլլայ։ Ուրեմն, առաջին պայմանը ըսինք, ձեր ուղեղին վիճակը հանդարտ պէտք է ըլլայ։ Երկրորդը, խանգարումներ պիտի չըլլան, այսինքն մէկը պիտի չի գայ քեզմէ ամէն վայրկեան բան մը պիտի չի խնդրէ, դուն երազային աշխարհիդ մէջ պիտի մտնես, անդին 5 վայրկեան վերջ մէկը պիտի գայ ըսէ՝ եկուր ասի տուր, եկուր ասի ըրէ, խանգարումը պիտի չըլլայ, օքէյ, մի մոռնաք ատիկա։ Եւ ինչ որ դուք պիտի մտածէք, սկիզբէն գաղափար պէտք է ունենաք ինչ է ատիկա։ Օրինակի համար, պատրաստած պիտի ըլլաք, որ ես ասինչ, ասինչ բաներուն մասին պիտի մտածեմ։ Օքէյ։ Յետոյ կը նստիք եւ այդ երազային աշխարհը պիտի ապրիք։ Չորրորդ պայմանը՝ պիտի ընդունիք, որ թույլութիւն պիտի տաք դուք ձեզի։ Այսինքն, մենք մեր կեանքին մէջը կը փորձենք ամէն ինչ կոնտրոլ ընել։ Այսինքն, ժամը 9-ին տունէն պիտի քալեմ, 9:30-ին պիտի հասնիմ, յետոյ ասի չպիտի ընեմ, անին չպիտի ընեմ, կոնտրոլ, ամէն ինչ մենք կ'ուզենք կոնտրոլ ընել։ Ասինչ ժամուն եկէք ճաշեցէք, յետոյ պնակները պիտի կրցա՞ք հասցնել։ Ուրեմն, երբ որ մենք կ'ուզենք որ մեր երազները իրականացնել, ամէն կոնտրոլի կէտերը պիտի հանենք։ Այսինքն, աս գործը որ կայ, Աստուծոյ պիտի ձգենք, աշխարհին, universe-ին պիտի ձգենք, եւ մենք կոնտրոլ պիտի չընենք բան մը։ Օքէյ, օրինակի համար, ինչ գիտնամ, օթօ պիտի առնեմ, հմ? Պէտք չէ մտածեմ, ամա ես ուր տեղէն պիտի գնեմ, դրամը ինչպէս պիտի ապահովեմ, ինչ գիտնամ, որ մէկ տարուայ մոտելը պիտի ըլլայ, ինչ գին պիտի ըլլայ, այո, պէտք է ձգենք կոնտրոլը, որ Աստուած իր միջոցները օգտագործէ եւ մեր նպատակը իրականացնէ։ Օքէյ, ուրեմն կոնտրոլը ձգել եւ յետոյ որ ըսենք թէ մենք աս ամէն պայմանները իրագործեցինք, հանդարտ մը տունը երկնցեր ենք, ըսենք թէ օթոն կը խօսիմ որ հիմա օրինակը, սկսայ օթոյիս մասին մտածել, ես մէջը նստեր եմ, պիտի քշեմ, կ'երթամ որ, կու գամ որ, պիտի երեւակայէք, որ ոչ թէ ապագային ասանկ ասանկ պիտի ընեմ, պիտի երեւակայէք, որ արդէն դուք մէջն էք, կը քշէք որ, հոտը կար, կը յիշէք որ կը խօսէինք միշտ հինգ զգայարանքներուն մասին։ Հինգ զգայարանքներով պիտի զգաք այդ բանը, վիճակը։ Օթոյի մէջ նստեր ես, կաշին հոտը կ'առնես որ, ինչ գիտնամ, ինչ ատ Նեսքաֆէդ կը խմես որ, դուրսը կը դիտես որ, եւ երբ որ կը տեսնէք որ ասիկա շատ կարեւոր է որ ասանկ ետեւէն չի տեսնէք, որ առջեւը դուք նստեր էք, կը քշէք որ։ Դուն արդէն քշողն ես եւ դուրսը կը դիտես որ եւ կը քշես որ։ Օքէյ, դուն պիտի ըլլաս խնդրոյ առարկան, որ արդէն այդ գործողութիւնը կ'ընես որ։ Օքէյ, այսինքն ոչ ետեւէն դիտեցէք, ոչ վերէն, ոչ առջեւէն, դուք ճիշդ խնդրոյ առարկային աչքերէն պիտի դիտէք։ Օքէյ, եւ այդ ամէնը, օրինակ, կ'ապրիք որ, վերջը պէտք է զգաք երախտապարտութիւնը, որ այդ experience-ը ապրեցար, օթոն քշեցիր, ուրախացար, եւ այդ զգացումով է, որ կրնաս ելլել դուն այդ վիճակէն։ Կրցա՞ք հասկցնել։ Ուրեմն շատ կարեւոր է ասոր համար, ըսենք թէ մենք գիշեր աս flow-ին վիճակը, հաշուէ որ դուք ժամանակ չունիք օրական 10 վայրկեան տրամադրելու, որ աս գործողութիւնը ընէք։ Կրնաք առաջ որ քնանաք գիշերը, այդ 10 վայրկեանը տրամադրէք եւ առտուները երբ որ արթննաք, առաջ որ մահճակալէն ելլէք, նորէն մի քանի վայրկեան այդ ձեր երազը ապրիք։ Ատոր համար շատ կարեւոր է, որ բնաւ մէկէ մը ջղայնացած չմտնէք մահճակալ։ Եթէ ջղայնացած մտնէք, արդէն ձեր լման ուժը այդ ջղայնութեան վրայ պիտի երթայ։ Օքէյ, եւ flow-ին վրայ պիտի չի կրնաք կեդրոնանալ։ Բայց եթէ դուք ուրախ, հանդարտ մտնէք, կրնաք կեդրոնանալ եւ ձեր նպատակին վրայ աշխատիլ։ Okay։ Ուրիշ, երբ որ աս նպատակ մը ունիք եւ երեւակայեցիք, կոնտրոլը ձգեցիք, ատոր վստահութիւնը, որ պիտի ունենաք, ատչափ մեծ պէտք է ըլլայ, եանի կասկած, կէս առ հարիւր կասկած պիտի չունենաք։ Okay։ Երբ որ կէս առ հարիւր կասկած ունեցաք, արդէն վստահ եղէք, որ ձեր փափաքածը պիտի չիրականանայ։ Ատչափ վստահ պիտի ըլլաք, որ ատէ արդէն եղած է, վերջացած հարց է։ Չէ՞, մենք երբ որ մէկը հիւանդ է, ի՞նչ կ'ըսենք, անցած ըլլայ։ Եանի անցած եղաւ, վերջացաւ։ Պիտի չձգէք, որ կասկած ըլլայ։ Ուրիշ բան մը պիտի ըսէի, հա։ Եթէ դուք նախօրօք մտահոգութիւններ ունիք, այսինքն բաներու կը հաւատաք, որ ատ ձեր ընելիքը դժուար է իրականանայ, նախ ատոր վրայ պիտի աշխատիք եւ պիտի փոխէք ձեր միտքը, որտեւ չէք կրնար բանի մը մասին, որ դուք արդէն կը կասկածիք, յուսաք, որ ատիկա պիտի փոխուի եւ պիտի իրականանայ։ Կրցա՞յ հասկցնել։ Այսինքն, ինչի մասին որ դուք կը մտածէք, որ լոժիք պէտք է ըլլայ ձեզի համար։ Անտրամաբանական բան մը եթէ ըլլայ, ինքնաբերաբար դուք չէք կրնար ձեզի հաւատացնել, որ ատի կրնայ իրականանալ։ Այսինքն, եթէ ես կարմիր օթոյի մասին կ'երազեմ որ, բայց մինչ այդ գիտեմ, որ կեանքիս մէջ ես կարմիր օթօ չեմ գներ, չի գնեմ, պիտի գնեմ մոխրագոյն օթօ։ Պէտք է սկիզբէն մոխրագոյն օթօ երեւակայեմ, ոչ թէ կարմիրը։ Արդէն կարմիր ըսած ատենս ինծի շատ խորթ կը թուի որ։ Կրցա՞յ հասկցնել։ Ձեր մտածածը շատ տրամաբանական պէտք է ըլլայ ձեզի համար։ Եթէ ըսեմ որ, օրինակի համար, չգիտնամ, ես պէտք է, չգիտնամ, 30 քիլօ նիհարնամ։ Արդէն մէկու մը անանկ ըսես նը սիրտը կը կենայ։ Արդէն շատ մեծ թիւ է։ Եթէ ըսես նը որ, չէ, 5 քիլօ նիհարցիր, ինքնաբերաբար ինքը պիտի ուրախանայ եւ պիտի համոզուի, կ'ըսէ, հա, ինչու չէ, կ'ըլլայ 5 քիլոն։ Կրնանք ատ գաղափարով սկսիլ։ Նոյնն ալ ըսենք թէ մէկը որ կ'ուզէ որ դրամ շահիլ, եթէ իրեն ըսես նը որ ամիսը, չգիտնամ, 10,000 պիտի շահիս, կ'ըսէ, ես ուրտեղէն աս դրամը պիտի շահեմ, անկարելի է, անտրամաբանական է։ Բայց եթէ իրեն ըսես նը որ ամիսը 1000 պիտի շահիս, կը համոզուի, ինչու չէ, այո, կ'ըլլայ, ինչու, այսինքն, չըլլալիք բան չէ։ Կրցա՞յ հասկցնել։ Ուրեմն, ձեր որոշումները շատ տրամաբանական պէտք է ըլլան, եթէ ոչ, անկարելի կ'ըլլայ։ Եւ ամենակարեւորը, ամենակարեւորը, վերջին կէտը ըսենք, երկու բառ կայ, ուզել եւ որոշել։ Okay, պիտի չուզէք, պիտի չի փափաքիք, պիտի որոշէք։ Okay, ուրեմն ես կը որոշեմ, որ մոխրագոյն օթօ ունեցայ։ Okay, ապագային պիտի ա պիտի չըսես, անցեալին մէջ։ Okay, ես որոշեցի, որ, չգիտնամ, կարմիր պայուսակ առի, ունիմ, օրինակ, կրցա՞յ հասկցնել։ Ես որոշեցի, որ պիտի ըսէք ամէն անգամ։ Ես կը փափաքիմ, որ չէ, որովհետեւ երբ որ կը փափաքիս, որ միշտ փափաքդ հոն փափաքի վիճակի մէջ պիտի մնայ։ Բայց երբ որ ըսենք, ես որոշեցի, արդէն, ինչ կ'ըսէ, կատարուած եղելութիւն է։ Արդէն որոշել է։ So, անգլերէնով, «I simply decide», ըսէք։ Okay։ Աս կէտով կեցնեմ այսօրուայ մեր նիւթը եւ գալ անգամ կը տեսնուինք։ Okay։ Գիշեր բարի։ Բարի։